İkranur. Merhaba ya. Merhaba arkadaşlar. Bakın biz Samsun'da Rus pazarına geldik. Evet, hadi gel gezelim mi İkranur biraz? Hadi gel gezelim. Arkadaşlar da görsün buraları. Evet, pardon. Diğer adıyla Yabancılar Çarşısı. Biz Rus pazarı diyoruz, alışmışız. Biraz hava bozuk. Buradan çok fazla gözükmüyor. Hadi gel, hadi devam edelim İkranur. Hadi. Hayır hayır, sakın elini sokma. Pis anneciğim. Gel hadi. Bak içeri gireceğiz şimdi. Bakalım içeride neler var. Gel. Hadi gel. Evet. İçerisi daha da güzelmiş İkranur. Hadi gel. Hadi girelim. Hadi gel anneciğim. Tamam hadi. Hayır, suya giremeyiz. İçeriye gireceğiz. Evet, su ilaçla suya elleyemeyiz. Pis o. İkranur. Hadi gel bak, gösterelim arkadaşlara burada neler var. Gel. İkranur kaçtığı için hepsini gösteremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. İkranur hadi gel. Sulara bakın, çok güzel. Değil mi İkranur? Çok güzel akıyor. Ama ellemiyoruz değil mi İkranur? Hadi İkranur, içeri girelim mi? İçeri girelim mi? İçeride tırtıl var. Hadi içeride tırtıla binelim.
Grandpa Shark, Grandpa Shark, Grandpa Shark. Let's explore, let's explore, let's explore, let's explore. Look, an octopus, octopus.